Ровеньки карӧ Комиысь муніс выль гуманитарнӧй кыптас. Пекничаӧ нин автобус воас Луганскӧй Народнӧй Республикаӧ. Коми водзӧ кутас отсавны ЛНР-са олысьяслы. Стӧчджыка Павел Королёв. Шыдэс да макарон, мыссян эмбур да лекарство. Автобусӧ тӧрис матӧ тонна гуманитарнӧй отсӧг. Талун дыр виччысяна груз мӧдӧдісны Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Ровеньки карӧ, мый Коми босьтіс аслас борд улас. Продукты питания поступают в учреждения образования, учреждения здравоохранения для питания. Сёян-юан да лекарство сетасны школа да больничаяслы. Ровенькиын неважӧн восьтісны госпиталь, кӧні бурдӧдчӧ уна ранитчӧм солдат. Та вӧсна та отсӧгыс налы зэв тӧдчана. Гуманитарнӧй отсӧг чукӧртіс «Бур сьӧлӧма республика» фонд. Сёян да лекарстволысь кутшӧмкӧ пай колясны Ровеньки карӧ, а мыйтакӧ мӧдӧдасны миян боечьяслы. Ставсӧ чукӧртны отсаліс «Бур сьӧлӧма республикаса» войтыр да гырысь овмӧсъяс. Можно изучать географию Республики Коми. Та кӧрӧбъяс серти позьӧ тӧдмасьны Комилӧн географиякӧд. Сэні пасйӧма, кутшӧм районъясысь воӧма отсӧгыс. Торйӧн гижӧны, мый пуктісны кӧрӧбас. Тадзи кокньыджык торйӧдны грузсӧ. Гуманитарнӧй отсӧг мӧдӧдісны Ровеньки карӧ ПАЗ автобусӧн. Сійӧс «Бур сьӧлӧма республика» фондлы сетіс мусир новлӧдлысь регионса компания. Автобусыс абу выль, но ветлас на. Сійӧс сетасны Ровенькиса школалы, медым новлӧдлыны челядьӧс. Городу Ровеньки мы много что предоставляли. Ровеньки карлы ми унатор нин сетлім, ӧні мӧдӧдам автобус. Кольӧм во миян уджалысьяс чукӧртісны сьӧм да ньӧбисны карса школа да больничаяслы. А нӧшта Ростов обласьтын восьтӧм беженецъяслӧн шӧринлы ёна колана эмбур. Ассьыныс пай пуктісны и МЧС-ын зільысьяс. Асланыс уджъёртъяслы найӧ ыстісны мыш сайын новлан огнетушительяс, мыйӧн вӧдитчӧны вӧрса пӧжаръяс кусӧдігӧн. Гожӧмнас найӧ лоасны зэв тӧдчанаӧсь. А нӧшта мездысьяс колльӧдасны гуманитарнӧй отсӧгсӧ карӧдзыс. Сопровождает на... Оперативнӧй дежурнӧй кутас звӧнитчыны шоперыслы да юасьны, ставыс-ӧ бур, колӧ оз кутшӧмкӧ отсӧг. Автобус кутас мунны куим лун, Ровенькиӧ воас тайӧ пекничаӧ. Но гуманитарнӧй отсӧг чукӧртӧны водзӧ, выль груз мӧдӧдасны гожӧм пансигӧн. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.